Tšau! Tervitus kõigile! Tere! Nagu te siin ekraanil näete, siis meil on täna väga eriline disainiminutid, sest me jagame enda protsessi, kuidas meie bränd Human Design Studio sai uue näo, uue visuaalse keele ja meil ongi Elina, kes on meie disainer. Väga meeldib. Ja ülihea, et sa leidsid täna aega tulla ja jagada. Juba saame ette öelda, et meie koostöö on olnud fantastiline. Jah, ega niisama ei kutsuks ju disainerid koju. Ja ma hea meelega räägiks sellest kõigest. Ja. Et me jagame teiega uut disaini ka siin lihtsalt, et juba teate, see on see, kust me alustasime, aga et me jõuame sinna koostööni, see ei olnud päris niimoodi, et nii, valime omale disaineri ja hakkame pihta, vaid me jõudsime sinu juurde väikse ringiga, oli nii, on ju? Täpselt. Aga jõudsite. Ja, et me teeme kõigepealt väikse sissejuhatuse Human Designi poole pealt ja selle teekonna poole pealt, siis me tutvustame ja räägime Elinast, räägime ka tema bodygraphist natukene ja miks just tema väga eriline disainer on. Ja miks sa sobid nii hästi ja mis on sinu tugevused disainerina nagu kui äge sa oled. Ja siis jagame ka enda uut logo, enda uut värvikeelt, nii et see on siis täitsa lõpus. Aga võib-olla alustuseks räägikski, et kuidas me Kaiga äri teeme, siis mitte kõige klassikalisemalt, vaid me teeme äri ka enda kaardi järgi. Seega kasutame siis enda energiatüübi strateegiat, enda signatuurtundeid ja kõike, kuidas meie bodygraph on. Ja selle protsessiga ka, et üldse peaks uut brändingut tegema, siis meil endal tekkis kuidagi koorus natuke see tunne, et justkui me oleme arenenud niimoodi, et me ise alustasime, eks ole, täiesti endal jõul, aga et see ei ole enam päris see, kes me enam oleme. Me oleme ka kasvanud. Kas see on üldse nagu tihtipeale tavaline või? Et brändid kuidagi arenevadki niimoodi ja siis... No see tavaliselt tuleb ja see on väga hea, et see tuleb niimoodi, et inimesed saavad ise ka aru, et nad vaatavad ringi ja siis nad näevad, et ma ei tea, kuidagi nagu enda bränd ei kõneta või see kuidagi ei paista silma teiste seas, sest ongi kõik mingid muud brändid kogu aeg arenevad, teevad mingeid uuendusi, aga siis jah, see ongi see, et sa pead kogu aeg nagu peegeldama enda firmad ka, et tihti on nagu väga lihtne kritiseerida võib-olla teisi ja vaadata, et nad näevad niimoodi vanamoeliselt välja, aga siis nagu kohati tuleb ise ka mõelda, et aga kas mu enda bränd on ajale jalgu jäänud või kas ma olen piisavalt teinud mingeid uuendusmeelseid samme, et tahetakse võib-olla kinni jääda nagu enda sellesse mugavasse visuaali, mugavasse välimusse, aga tegelikult võib-olla asjad on muutunud ja sellega peaks kaasas käima. Ja, kas sa oled varem teinud rebrandingut ka, et niimoodi, nii et me juba midagi oli olemas ja oli lihtsalt vaja värskendust või oled sa teinud kõik muidu nullist, et kas me olime sul esimesed? Te olite minu arust esimesed isegi, jah. Sest tavaliselt on ikka nullist, et mitte midagi ei ole ja siis hakkad sealt otsast pusima, et samas nagu minu arust see protsess on ikka enam-vähem sama, sest et teil oligi see, et me väga ei taha seda, mis praegu on. Me oleme muutnud liiga palju selle aja jooksul ja täiesti tegelikult pidi ikka nagu hakkama otsast peale võtma kõiki neid etappe läbi. Ja, ehk siis me olime umbes aasta aega alustanud sellest kohast, et me kõigepealt Kadrianiga üldse, kui me hakkasime Human Design Studio tegema, panime paika, mis värvid meile meeldivad, mida need värvid esindavad, et siin oli sellist lillat luksus, seal oli sellist tumerohelist, mis räägib enesearengust, kuldne ka natukene selline võib-olla high-end, selline särav eneseareng, et me tegime sellise kolaaži ja siis sealt pealt mina tegin, ma korraks võin isegi kohe näidata, ja sealt tegin sellise logo, see Human Design Studio tuli meil hästi kiiresti, nimi tuli kiiresti ja siis nii nagu Canvas ikka, et sul on mingid mallid ees ja siis natukene kohendad ja alguses me olime väga elevil sellest. Ja praegu me ei kutsu seda enam logoks. Kas sina, kui sa vaatad disaineri pilguga, eks ole, et kas see on logo? No täpselt, siin on, no muidugi siin on kohe näha neid asju, mis meil nagu ülikoolis räägiti, et ei tohiks, nagu kui sa tahad teha logo, siis ikoon on ikka kõige silmapaistav ja siis panna hästi palju teksti kuskile kokku. Et no seda saabki võib-olla ainult nii suured ekraanid näidata
ja kui sa väiksemaks lähed, siis see alumine tekst on juba sihuke, vaatad, et mis huvitav triibukene siia lihtsalt alla tehtud on ju. Et siin on jah, samas nagu värvide poolest see paistab ikka silma, ei ole täiesti sihuke igav ja tühi, aga võib-olla jah, liiga palju toimub võib-olla, see ei ole üldse igav. No meil alguses toimuski väga palju. Väga palju ja me saimegi algul paika mingid asjad, aga siis see on ju ilus ja siis see värv on ilus ja siis me üks hetk saime ka aru, et me kasutame kõiki värve ja igal pool ja ei olegi nagu mingit ühtsust. Jah, et meil oli väga, ka siin siis meie nagu esimese koolituse slaidid, kus me enam-vähem suutsime hoida ühte joont. Et need värvid olid välja valitud, suutsime hoida, aga ikkagi, kui täna vaadata, siis see on ilmselt väga kirju. Ma ei tea, mida sina esmalt, kui sa nägid, kui me sinuga jagasime seda, mis on see esmane tunnetus võib-olla või ka, mida koolis õpetatakse, et kuidas ei tohi teha? Seda oligi jah, väga kirju, sest tegelikult jah, siin on nagu täiesti üks asi, et võrdluseks, ma ei tea, oleks jah seda Instagram, kus on nagu täiesti roosasid ja siuksed jah, roosa sinaka, lillaka, mingid gradient, beeži heleroosad, ma mäletan, et see oli nagu see, millest ma kinni kohe haarasin, aga tegelikult see oli täiesti out juba, et siin on jah nagu segu kõigest, et see oli ka see alguse probleem, et teil oligi nagu näed midagi ilusat ja siis tahaks kohe proovida enda brändile ka. Ja see on see 3, mis meil oli, kestis. See on see jah. Mõlemal 3, eks ole, et sinu alajoon profiilist. Profiilist, eks ole, 6 kuni sa 30 saad, see on täitsa normaalne, et nüüd sa hakkad muutuma. Kuule, ma saangi ju nüüd mult saan 30 ja nüüd ma pean ühtsustama. Vot see on ka meie visuaalis. Minu 3 alajoon endiselt ilmselt katsetab veel, aga teatud võib-olla raamides, mida me tegelikult tahtsimegi oma disainiga üldse, et kuna kõik lähtub meist endast, me ise peame nägema ja nautima seda, et nüüd Elina teab meie uut nii-öelda nagu meie reaktsiooni sellele uuele disainile ja logole ja see on lihtsalt nagu äge, see paneb meid elama, et see on see koht, millest me nagu ei saa kõrvale vaadata, et see visuaalne pool on meie jaoks meie mõlema jaoks nagu väga oluline olnud. Ja kui täitsa tagasi tulla siia selle jutu algusesse, siis kuidas see protsess käima läks, et kuigi meil oli see tunne koorunud, siis kuidas generaator manifesteerib, generaator toimib, Elina on ka, võin ette öelda, manifesteeriv generaator, mina ka, Kai on projektor siis, et on vasta ja tegutse, ehk siis peab olema midagi, millele vastata. Ja meil juhtuski nii, et me töötame enamjaolt literaadis ja seal ma nägin ühte oma vana klassiõde ja sattusime rääkima ja oligi kohe, ta töötab ka graafilise disainerina ja kohe läks jutt sellele, et võikski brändi uuendada ja ta oli ka kuidagi nagu huvitatud sellest, mida meie teeme ja sealt see kontakt alguse sai ja koostöö algas ja esitasin Kaile ka, et kuule, et äkki nüüd on see aeg, et päriselt võtta see uuenduskuur ette ja Kai sai kutse, vastas jah ja niimoodi me alustasime. Aga mis me võib-olla kohe ei märganud, ongi see, et tegelikult siis see disainer ei olnud sisemiselt huvitatud või elevuses sellest meie projektist. Ja praegu me ikkagi ei oska vist enam tööd teha niimoodi, kui meie koostööpartner ei ole ka päriselt huvitatud. Et üks on see, et sa teedki seda lihtsalt nagu raha pärast või töö pärast. Või maine pärast, mingid erinevad põhjused, eks ole. Ja teine on see, et kui sa päriselt lähedki elevusse. Ja oligi, minu puhul ongi see, et mul on alajoon 4 profiilis ja see 4 ongi see, et kui asjad tulevad nagu sinu ringkonnast ja läbi tutvuste ja see tekitaski mulle selle, et see on minu tuttav, see, kas see peab olema õige asi ja see kriitikafilter justkui kadus täitsa ära, et see on tihtipeale 4 väljakutse. See kiire usaldamine. Liiga kiire usaldamine ja võib-olla ka nagu ongi siuke pühendumine liiga kiiresti, just kui sul on mingi ühine kontakt juba. Ja sealt kaudu siis jõudsime siis sinna tõdemuseni, et tegelikult nagu tal ei ole seda huvi ja võib-olla isegi teatud piinlikkus selle meie ettevõtte osas ja see koostöö jäi katki, mis on suurepärane uudis. Sest see
ajendas meid siis tegelikult ka natukene laiemalt vaatama. ja see oli ka see koht, et huvitav, et kas see on siis nüüd märk sellest, et see on nagu vale samm, just. vale aeg, et eks me nagu arutasime, aga ma arvan, et meis läks see seeme kasvama, kuna me hakkasime siis ikkagi, me tegime esimesed 2 kohtumist tegime ära, ta küsis meid neid küsimusi sarnaselt nagu sinagi küsisid ja see pani nagu mingi asja siin sees kasvama, et aga tegelikult me pole üldse mõelnud nende asjade peale või et tegelikult tahaks mõelda, tegelikult oleks vaja kogu seda sellist nagu raamistikku sinna ümber ja see, ma arvan, ongi settis meil mõnda aega, kuni siis jaanuaris me saime aru, et ei, nagu meil on ikkagi vaja teha, me peame leidma uue inimese ja siis me ütleme, et kuna meie ettevõte on manifestor 3-5 profiiliga, millele sobib algatada, kuulutada ja võib-olla just väljapool siis, ütleme, et meie lähiringkonda nii-öelda nagu, et sealt võib-olla rohkem tõmbad ligi selliseid inimesi, kes sind päriselt aitavad. Nii et Kadrian tegi üleskutse. Jah, ma panin siis lihtsalt kuulutuse välja ja mis tunne sinust tekkis, kui sa seda lugesid? Mis oli see esmane reaktsioon? No see kõlas väga hästi, sest oligi just see nagu human design, see kõnet, sest ma olin just kuulnud, sest ma olin just nagu uurinud selle kohta ja siis mõtlesin, et appi kui lahe, et see tundub väga selline naiselik võib-olla ja täpselt selline nagu võib-olla õrnem disain ja kõik see, mis sinna juurde tuleb. Et mul tekitas jah sellist elevust, et ma saangi teha täpselt selliseid projekte, mis ma nagu oma portfoolios ka võib-olla rohkem välja toon, et mis ma tahan teha. Ja sinu jaoks ka, eks ole, kui sa oled manifesteeriv generaator, siis ongi, et peab olema midagi, millele reageerida, eks ole, millelegi, et sa näed midagi, millelegi vastata ja siis juba nii-öelda kõhutunne töötab. Just, ja see ei pea tulema minu ringkonnast, vaid ongi just see, et nad on need võõrad inimesed, kellega ma siis hakkan mingit tutvust tooma ja midagi koos tegema, et see sobis ideaalselt see. Ja sinu profiilis on ka 1 või 5-1, et seega selline just võib-olla välisringkonnast, et see sobib hästi. Ja siis see 1, mis tahab minna põhjalikult. Just, see sügavus. Ja see sõnum, mis sa mulle siis vastasid ka, et sealt oli tunda seda elevust, minu see emotsionaalne autoriteet või see selline esmane tunnetus oli see, et okei, see on meie disainer, aga me ikkagi läbisime selle protsessi, kus me pidasime kõnesid erinevate inimestega ja justkui tunnetasime, aga otsus sai tehtud ja me mõlemad ka õige tundsime, et sa oled see õige inimene. Ja kui see juba esimene nii-öelda nagu näost näkku kohtumine tuli, et siis mina 2 sakraali vahel olles nagu nii nende avatud keskustega lihtsalt ma arvan võimendasin seda ja ma lihtsalt tajusin ära seda elevust, ma tajusin ära, et see on põnev, see on äge ja see on midagi, lähme katsetame, lähme midagi proovima, eks ole. Et see on see indikaator, mida mina nende avatud keskustega ka projektorina nagu tajun, et kas seal on see energia olemas või ei ole. Et see oli väga lahe. Kuidas sinu perspektiivist? Ja see oligi täpselt niimoodi, sest ma tundsin jah, et minul oli ka nagu mingi teise energiaga tulin kohe, nagu ma olin elevil kohtuda ja siis see jutt ka läks nii hästi ja kuidagi väga sihuke mugav tunne või nagu kohe oli see, et see ei olnud see, et mingi et ei tea väga hästi, kuidas või olla ja mis, vaid kohe tekkis selline hea soe tunne, et sa tead, et sa oled nagu õiges kohas, teed õigete inimestega seda. Et jah, kõik positiivsed märgid olid olemas. Ja siis nagu meie koostööpartneritel alati kombeks, me võtame alati graafiku lahti, vaatame, mis on see potentsiaal sellel inimesel, mis on meie omavaheline koostöö, mis minul endal kohe silma jäi. Oli see 26. kanal siin, mis on väga hea nii-öelda nagu promo ja väga hea turundaja, kui ta teeb seda õigest heast kohast, nii-öelda õigest südamest. Ja see on Elinal siis päikesevärav ehk siis see 70% sinu energiast, mida ma arvan, et on tunda ka ja kuidas sa oskasid julgelt öelda ka, et see nüüd küll ei ole hea idee ja see võib-olla ei toimi, nii et selles osas jah, seda oli väga nauditav selle koostöö käigus ka. Jah, et mina tajusin seda selles tekstiloomes, et kui sa panid paika siis lõpuks meie missiooni, visiooni, selle manifesti, et algul ilmselt hästi palju meie sisendist ja siis sa võtsid selle sisendi ja tegid selle enda omaks ja siis oli see, et nagu lihtsalt need sõnad kõnetavad. Me saime nagu mõlemad aru, et see on nii meie, samal ajal on see uus ja värske,
aga lihtsalt, et see kõnetas nii palju, et ma juba ise tundsin elevust, et see asi, mida ma teen, on nii äge, et sa oskasid nagu selle elemendi nagu selle turundus, heas mõttes turunduselemendid, kus sulle antakse võib-olla nagu mingi punane auto ja sa oskad selle müüa maha nagu see on Ferrari, see on täpselt selline auto, nagu sul on vaja. Noh, et seal on see tõsi all nii-öelda nagu, et seda sa oskad teha. Just ja seda on jah, ma tundsin ka, et jah, just mida rohkem nagu ma teid tundma õppisin, seda rohkem ma sain aru, kuidas te suhtlete ja kuidas, no tegelikult ongi jah see, et kuidas te tahaksite, et teid nähakse ja ma arvan jah, et me saime lõpuks väga siukse sooja ja südamliku teksti sinna kokku ja väga inspireeriv. Ja siis, kui vaadata veel seda kaarti, siis ma arvan, et see üks element, mis kindlasti sind teeb eriliseks kui disainerit ja väga sobib ka, ja ka juba teame meie koostöö puhul, on just see defineerimata identiteedikeskus, sest see annab sulle ka võimaluse olla, siis kehastada erinevaid identiteete ja võttagi üle nagu selle koostööpartneri või oma kliendi identiteet ja tehagi see disain ka täitsa nende nägu või täiesti ära tajuda, et mis on need elemendid, mis on siin olulised ja kuidas neil on vaja, et kui su portfooliot me vaatasime ka, siis seal oli näha, et seal oli hästi palju eriilmelisi projekte, et mõni disainer oligi, et kõik nagu justkui nägi ühesugune välja, aga sul oli täiesti seinast seina. Et kas see on ka midagi, mida sa ise tajud enda puhul ja mida sa võib-olla naudid? Ja täpselt, ma just mõtlekski, et see on see, mida ma naudin ka, et ma põhimõtteliselt ma olen tegelikult samamoodi nagu teie, et ma näen midagi ilusat või midagi, mis nagu inspireerib ja siis ma kohe tahan ise ka katsetada, et kas mulle sobib sihuke või kuidas ma seda stiili saan ka jäljendada näiteks. Et niimoodi ma olengi läbi aastate õppinud ka, et ma ei taha jah kinni olla ühes sellises stiilis või nagu enda stiili väga tugevalt luua, vaid pigem ongi see, et ma näen midagi uut ja siis mõtlen, et kuidas ma seda nüüd saan katsetada ja kuidagi omamoodi teha ja ehk siis sihuke jah, kogu aeg käib sihuke katsetamine ja uute stiilide ja kõige uue avastamine. Jah, ja kuidas see võib-olla vastupidiselt toimub, see on see, et kui sul oleks see defineeritud nii näiteks nagu minu enda puhul, siis ongi see, et siis sa oled justkui nagu üks disainer, et sa võtad justkui ka võib-olla mingi, ma ei tea, riiete brändi, eks ole, kellel on ajast aega, kui ta on see päris disainer, kes seda loob, eks ole, tal on mingi omad elemendid, tal on oma mingisugune sarnane joon ja kõik tema ütleme, et siis need kostüümid ja kõik tema erinevad looming on ikkagi nagu sarnase joonega, et see on teatud hetkel on see kellelegi nagu väga hea töö, et kui see ongi, sa lähedki just selle disaineri juurde, sa tahadki just seda konkreetset elementi sinna juurde, eks ole, sa tahad ka oma disainis või brändi keeles seda kasutada, et siis see on nagu väga hea. Meil konkreetselt oli vaja tegelikult lihtsalt see, et keegi nagu näeks meid kõrvalt, tunnetaks meid ja siis paneks sellesse pildikeelde ja tekstikeelde ja no ongi, et ma arvan, et me täna nagu nii selgelt saime aru, kuidas see avatud identiteet toimis, et me andsime sulle mingil hetkel ju nii vastakaid nagu asju, et see võiks olla tumedam, aga siis natuke heledam, see võiks lainetada, aga siis me tahaks sirget joont ja siis see võiks olla nagu konkreetsem, aga natuke mitte liiga konkreetne, natukene pehme, et kui me vaatame seda tagasisidet, mis me sulle andsime, siis see oli nagu nii seinast seina ja siis sa võtsid selle informatsiooni iga kord, kui sa tagasi tulid selle loominguga, siis see oli nagu, et see on nii täpselt meie. Aga kuidas sa tajud, et kas sul ongi see, et kui me jagasime ka sellist vastakat tagasisidet, kas sa lihtsalt tajusid justkui nagu oma kehas, või tajusid ära, et mis on see põhisõnum seal või kuidas sa aru said nii hästi meie sihukest väga-väga mitte konkreetset tagasisidet ja lõid sellest täpselt seda, mida tahtsime. Võib-olla jah, ongi nagu mingid võtmesõnad lihtsalt jäävad rohkem kõrva ka või oligi see, et midagi te mainisite alati rohkem või kuidagi jah, see jäi rohkem nagu kõlama kui mingid muud nagu väiksed tagasisidepunktid, mis võib-olla jah ei olnud. Ma tundsin, et need nagu võivad olla, aga need ei ole nii olulised. Et siis selle põhjal ma üritasingi jah, sest ma tegin alati ju märkmeid üli palju ja siis ma pärast käingi läbi ja vaatan, et okei, et see oli see, mis võib-olla eelmine kohtumine oli nagu mingi punkt ja siis see tuli ka seekord välja. Et siis niimoodi ma arvan, sai kõige paremini aru, et mis päriselt on, mis te tahate ja mis on sihuke teisejärguline või sihuke, et praegu tuli sihuke mõte, et võiks äkki niimoodi proovida, aga tegelikult see võib-olla ei läheks niimoodi. Et see intuitsioon selles osas oli väga täppi ja nii palju, kui ma vaatan su portfooliot, siis tundub, et
et see ongi üks sinu väga suur tugevus. Ja võib-olla üks asi, mida veel siin mainida, et sa oledki manifesteeriv generaator ka nagu mina, ehk siis see energia käib tsüklitena. Ja meil ka see projekt oli vist kokku 3 kuud või midagi sellist, 2-3 kuud. Ja lõpupoole oligi nagu me hakkasime justkui nagu veel midagi tahtma, et see hakkas venima ja siis oli ka tunda seda, et see justkui see energia vajub ära, et see ongi manifesteerival generaatoril on ka algul on see tohutu elevus, eks ole, ja siis kui see liialt venib, siis on nagu okei, millal see juba läbi saab. Aga see on nagu see on ülihea ja seda on nii hea no, kõrvalt vaadata ka või teadvustada, et siis. Ja meile endale ka, et ma arvan, et on väga hea, et meil oli see teadlikkus, me arutasime seda, sest muidu ongi see, et mingil hetkel sa peadki aru saama, et nii, nüüd on nagu kõik, sest et sa võid muidu nagu lihtsalt üle liia või üle mõelda, eks ole, või üle disainida mingisuguseid asju. Et ma arvan, et ongi, et see on nagu loomulikult paika pandud, et nii kui ongi, et kui see energia sealt ära kaob, siis tegelikult ongi nii, nüüd on aeg otsustada ja see on ka see koht, mida sa oma klientidele saad ka nagu kommunikeerida, et kui sa tunned, et okei, nüüd on nagu et pole seda energiat enam taga, järelikult on see koht, kus nad peavad võtma mingisuguse valiku, et ongi, et see on nagu nii-öelda ikkagi see jumalik ajastus, mis ütleb sulle nii, nüüd on stopp, nüüd on õige aeg, me oleme piisavalt palju sinna sisse pannud. Nüüd on nagu lihtsalt see, et otsustage ära, et nii, lähme edasi. No just, sest jah, nagu loometöös üldse on see, et alati võib midagi nagu muuta või mingi, äkki tuleb mingi uus mõte, aga siis ongi see jah, et peab teadma, millal see stopp panna, et nüüd on see lõplik ja siis seedime seda nüüd natukene ja siis, kui tõesti midagi jääb väga häirima, siis saab alati muuta, aga jah, mingi hetk tuleb nagu teha korra see paus vähemalt, et jah, kõrvalt vaadata ja seedida seda kõike. Et ma arvan, see on hea, et see energia niimoodi käib. Ja me tegime meie nii-öelda koostöö alguses sulle, tutvustasime sinu kaarti ka. Kas seal oli mingeid elemente, mida sa võib-olla teadlikumalt arvestasid ka või võtsid, et endale panid kõrva taha, mida sa võib-olla ka selles disainiprotsessis oskasid kasutada? No ma arvan, et ongi just see avatud identiteet ja see oli nagu see, mis ma jah, võib-olla olen tunnetanud, et jah, mul on nagu kerge ennast panna teiste inimeste kingadesse ja mõelda, mis neile võib-olla meeldib, aga siis see, et jah, et see on tõesti minu tugevus ja et ma peangi veel rohkem seda kuidagi endas arendama ja seda ma siis proovisin teha, et tõesti nagu üritangi, et kui ma kirjutan neid tekste ka, mis on ka samamoodi nagu üks mu tugevustest, siis et ma tõesti nagu proovin täiesti mõelda nagu tema, et ma suudangi nagu see sihtrühm, keegi sealt sihtrühmast, et seda jah, ma tegin siis veel võib-olla see jah, avas minus isegi mingi täiesti uue siukse külje, mida ma ei olnud ise teadlikult suutnud kuidagi praktiseerida või niimoodi, et ma arvan jah, et need 2 punkti olid need, mis ma nüüd jah, kuidagi käib kogu aeg peas, et see on mu tugevus, et ma pean seda veel rohkem praktiseerima. See on väga lahe. Et ja, kas tahate midagi öelda või tahame näidata? Ma tahtsin selle logo enne, kui me nüüd järgmise slaidiga näitame meie uut logo, siis seal ka tegelikult nii nagu ikka klassikaliselt pakutakse mingeid variante. Me olime täiesti kindlad, et see variant, mis nüüd lõpuks siis, mis sai nagu põhjaks, et see on raudselt ei. See sai meil nagu esimesel kohtumisel vist mõlemal nagu raudselt ei. Valisime sealt 2 tükki välja, hakkasime midagi, ütleme, et hakkasid juba uut disainima, näitasid meile veel uut. Ja siis ma igaks juhuks mõtlesin, et oli vaja nagu jagada ja siis ma jagasin nii-öelda nagu seda üle-eelmist disaini, mis olid need kõige esimesed. Lihtsalt jagasimegi Instagramis. Ja see tagasiside, mis me sealt saime, aitäh kõikidele, kes selles pollis osalesid, et just see kõige viimane, see 3. oli siis see, mis nagu kõikidele kõige rohkem sai plusspunkte ja see esimene, millega meie oleksime edasi, mis oligi 0 või mingisugune. Nii vähe nüüd ka ei olnud, aga kõige vähem. Kõige vähem oli seal ja me lihtsalt jagasime igaks juhuks Helinaga ka seda tagasisidet ja tegelikult ongi ka see, et see oli väike, ma arvan, et see kõige õigem nõks, et see, mis siis lõpuks välja tuli, no meid ennast vähemalt kõnetab see väga palju. Ja ma ise olen väga rahul. Nii, aga siis ma panengi. Nii, kas sa tahad natukene rääkida meile sellest logost? Nii, ja sest ma mõtlen, et tegelikult oleks jah lahe nagu võrrelda kogu seda protsessi või midagi, sest tegelikult see logo oligi ju inspireeritud ühest nagu esimesest logost, kus oli midagi juba olemas, aga see ei olnud päris see.
ja siis ma hakkasingi jah katsetama, vahepeal läksime täiesti teist teed ja siis oli tunda kuidagi, et jah, teie tagasisest ka, sest minu arust mul on kuidagi jah lihtne teie tagasisidet kohe tunnetada või nagu aru saada, sest kohe tulebki see mingi või nagu ei tule see, tuleb mingi ja siis ma jah, selle põhjal juba teadsin, et okei, ma ei hakka mingitega, et ma ei hakka isegi nendega rohkem katsetama või ma ei tea, müüma neid umbes. aga siis oligi nagu ikka see voolavus, aga see lihtsus ja kõik see ja ma tunnen, et siin on nagu kõik need elemendid olemas ja see kuidagi jah, tundus kõige õigem ka nagu. Lõpuks ongi see, et ma ei tea, tunde järgi, ma lihtsalt tundsin, et nüüd see küll läheb ja see jääb. Ja sinu autoriteet on ka täpselt see emotsioon, selle sama, mis minule, et emotsionaalne autoriteet. Oi, sul on sakraalne, ja sul on sakraalne, sorry, siis sul on ju kohene. Aga ikkagi see kõhutunne on see, mis jääb. Ja. Aga jah, kui siit vaadata ka, siis Kai, kuidas see logo kokku tuleb? Ja, meil on siin siis human, disain tuleb siit ja siis tuleb stuudio tuleb siit ja see on justkui nagu siis see elutee, eks ole, ja ühendab seda kahte. Et ja meie siuke uus slogan on ka, et kujunda oma elutee, et isegi kui see disain on sul sünnist nagu kaasas, siis ikkagi on see, et sa kujundad seda ise, et milliseid elemente sa millal kasutad, mida sa arendad, et see ei ole justkui nagu raamidesse panek ja see ei ole mingi vabanduste otsimine, et ma olen projektor ja ma nüüd ainult ootan kutseid või et mul on emotsionaalne autoriteet ja ma ei või kunagi ühtegi kiire otsust teha, eks ole. Et see on justkui see, et sa saad selle informatsiooni, sa saad selle kasutusjuhendi, aga sa ikkagi valid ise selle tee, mida sa sõidad, kuidas, kui kiiresti, eks ole. Et ma arvan, et selles, et sa püüdsid nii hästi kinni seda, mida me isegi ei suutnud sõnadesse panna, aga mida me tundsime mõlemad. Mida me tahtsime justkui väljendada, et just see selgus, see lihtsus, see mingi naiselikkus, nagu sa mainisid, aga et seal on ka selline nagu kaunis võib-olla natuke filosoofiline element juures, et jah, me oleme ise jumala rahvast. Ja see inspiratsioon või see, et see inspireerib ka, et ma saan ise kujundada midagi, et ma võtan vastutuse enda elu eest ja see on jah, see, mis see kõik kombineerib. Ja võib-olla jah, et kui te hakkate nüüd rohkem nägema meie uut disaini, et siis ka need värvid tegelikult kõik inspireerivad, et ongi, et see roheline on ka ikkagi nagu selline, et see on see tarkus, see on see teadmised, kõik see rohkem isegi võib-olla see mõistuse pool. Sinine ütleks, et kõik, mis on rohkem võib-olla ka, kui me võtame kas või tšakrate järgi, eks ole, et see on selline asjalik või ma ütleks, et sinine me tahavad see mingi meeskonnatööd, asjalik võib-olla rohkem ja siis see roosa on või roosakas, lillakas on selline, minu jaoks vähemalt on see armastus, tunnetus, südamega tegemine, hingega tegemine, see on see, kuidas mina neid värve näen. Ja võib-olla siia juurde ongi, et see on see selline mingi pehmus, mida me tahtsime hoida ja et ei lähekski liiga kirjuks, aga et seal oleks see mingi värskus ja helgus. Et kas sul on ka nende värvide valikul võib-olla mingid märksõnad, mida sa disainerina oskad? Ja olid küll, sest ongi, kui nagu tagasi võtta see esimene näidis, mis te saatsite, kõik need nagu väga sellised intensiivsed, rohelised ja lillad toonid, et see kuidagi, see on väga jõuline, aga see ei olnud väga selline inspireeriv. Et ma siiski hakkasin panin need sinna valikuks ka juurde, et ongi, aga võib-olla ei peaks neid väga intensiivseid värve kasutama igal pool ja väga jõuliselt või põhivärvidena. Et sellepärast ma just paningi, et pigem võiks olla selline õrnem ja selline, mis kuidagi tekitab sellise rahulolu tunde või kui ma ise neid värve vaatasin, siis see ongi sihuke nagu hingad sihuke rahulik või kuidagi sihuke rahulik hingetõmme. Et see on see, mis ma tahan. See on veel ka manifestori märksõna, eks ole, kui me võtame meie ettevõtte, kes on manifestor, siis see manifestori signatuurtunne on rahu. Et selles mõttes ja ma arvan, et see nagu kõnetab ka just selle brändingu poole pealt, et me indiviidina oleme nagu erinevad, aga kui me teeme koos ühte asja, kui me oleme selle Human Design stuudio alt, eks ole, et siis ta kannab sealt seda teatud energiat ja ma usun ka, et ongi, et see, mis sa lõid, sa tajusid seda ja see on siin täielikult nagu esile toodud. Ja mingi romantilisus, nagu mulle meeldivad need nimed ka, öine, taeva, sinine ja
ja ookeani sinine udune lavendlililla, et see kõik loob sellist mingit ühendust justkui selle loodusega, universumiga, kõigega, et tõstab, et see on väga tore. Just, see oli ka täiesti teadlikult, mõtlesin, et kui ma teen neid, siis ma olin mingi, ma tean, et teile ka raudselt meeldib või see kuidagi värvid, kõik nimetused ka, et see annab kõvasti juurde, et siis on selge, et mis värv on mis. Ja, nii et nüüd ongi me tänasest vaikselt hakkame seda kasutama, et siis ma loodan, et te tunnete ka sedasama energiat, mis siia sisse on läinud, et see kõik toetab seda. Et meil endal on küll, ma ütlen, kogu see protsess on olnud nii nauditav ja nii tore, et me oleme mega tänulikud sulle. See on täiesti vastastikune tunne. Et me oleme tänulikud iseendale, et me usaldasime seda sisetunnet, jätsime mingid faktid ja mingid elemendid kõrval, mis meil oli seal otsustusprotsessis alguses ja läksime puhtalt selle pealt, et ma ei tea, anname võimaluse ja vaatame, eks ole, et mis saab, et see tunne, et kui me usaldame 100% nagu seda, mis on see tunne ja no see on ennast täielikult nagu õigustanud, et ma loodan, et see julgustab nagu teisi inimesi ka just seda kehataju ja tunnetust jälgima, et see viib õigete koostöödeni, see viib õigete asjadeni. See ei tähenda seda, et kõik on kogu aeg nagu sirgjooneline, et eks meil ka ju selles mõttes oli mingid tagasisided ja mingid, sina pidi ilmselt rohkem vaeva nägema meie tagasiside ja kogu selle väljamõtlemisega, aga ka meil, eks ole, et mõelda, mis on siis see suund ja mis on see sisend, mida me tahame anda sulle, eks me päris nagu seinast seina ka ei saa anda, me peame ikkagi mingi valiku tegema, et aga seal ja ma arvan, et meil oli nagu mõnus selline harmoonia. Ja siit ongi võib-olla julgustaks ka, et ma ei tea, võib-olla disainerina sina saad ka jagada seda, et kui sul ongi mingid projektid, mis tõesti nagu üldse ei kõneta või ongi, et no lihtsalt ei ole seda huvi, et kas sa julged neile ei öelda või kui oluline sul on see element, et see bränd peab justkui sulle ka huvi pakkuma. Kindlasti peab, see on jah, siis sa saad neid kõige paremaid tulemusi, aga jah, kohati võib olla see, et alustad juba midagi ja siis poole peal saad aru, et ikka võib-olla ei lähe, et siis mõnikord on mõistlik, et okei, ma teen selle asja lõpuni, aga lihtsalt sa tead, et sellest nagu mingit pikaajalist koostööd ei tule ja tavaliselt see ongi võib-olla isegi vastastikune, et nagu mõlemad tunnevad, sest ma arvan jah, see ongi see, et kuidagi keha jah tunneb ära, et kas see on see või ei ole see ja mul jah, õnneks ei ole olnud selliseid kogemusi veel, kus lihtsalt järsku jah tunned, et nagu täiesti teised iseloomud, et võib-olla ongi jah see avatud selline mis see avatud identiteedikeskus, ma tahtsin öelda jah, identiteedikeskus, see kuidagi aitab mul siiski sellest läbi kuidagi tulla või sellest üle saada ja leida mingi ühine keel, aga jah, osadega lihtsalt tuleb see lihtsamalt ja ma arvan, neid tuleb hoida ja nendega siis koostööd jätkata ja siis teistega lihtsalt pakkuda neile, sest lõpuks mõlemad võidavad sellest, kui sa isegi ütled ei, et ei sobi, siis ma arvan, et neil on siis neil on keegi, kes sobib neile paremini. No nagu meie juhtum, eks ole, et te oleks edasi punnitanud, siis ei oleks sind olnud ja see oleks väga kurb. Ja siis ongi niimoodi täpselt. Nii et ma arvan, et tasub usaldada oma vaistu. Ja siin ka on selja taga võib-olla väike sihuke diiser, mida te nägema umbes hakkate. Siin ka võib-olla üks märksõna, mida tuua ongi need sellised aura ringid või energiaringid, et kuidas see human design ongi, et see aura ja meie energia justkui kiirgab meist välja ja see on see teadus, mida siis kuulata, usaldada, treenida, et seda ka Elina oskas nii ilusti siia sisse tuua, et me oleme juba väga elevil, et seda kõike välja printida T-särkidena ja kotikestena ja kui ma olin Sri Lankal, siis ma juba ühe esimese plakati tegin, nii et ma tegin seal lugemisi ja minu arust see näeb nii hea välja ja ma sain nii palju positiivset tagasisidet, et jah, füüsilisel kujul me oleme mõlemad ka õige fännid, et hoopis teine tunne ka. Et korraks siis võime veel lõpetada sellega, et ongi, et üks asi on see, et kui sa näed seda logo kuskil väiksel pildil või nagu mingi väikse elemendil, ja teine on see, et kui me selle siia seina peale panime, kuidas see hakkas elama ja kindlasti, et kui meil tulevad uued töövihikud ja igasugused põnevad uued tooted, mida me siin planeerime, et siis ongi oluline, et see disain töötaks nii
nagu seal digimaailmas kui ka siis ka füüsilises Täpselt. maailmas on ju. Et need värvid ja kõik nagu ikka elavad sama Jaa. sama nagu ilusat elu siin. jah, et see on kiitus ja au sulle professionaalile, et Jah. sa oled suutnud seda ikkagi nagu teha, et see on jah, nii sotsiaalmeedias, ütleme, ta ongi digiturunduses, digipoole pealt kui ka siis ka füüsiliselt, et see tekitas selle vau, et Kadrien tuli Sri Lanka sellega siis nagu, see on äge. Ja, aga aitäh sulle ja ma olen täiesti kindel, et see ei jää meie viimaseks projektiks. See on tore algus. Täpselt ja aitäh, et andsite, usaldasite ja andsite selle võimaluse ja andsite mulle energiat ka selle kuidagi teist kiirgas seda energiat ka mulle, et teha seda edasi. See oli jah, igati hea koostöö. Tore. Aitäh. Aga aitäh, et sa kuulasid ja kui sulle meeldis, siis sa võid panna selle plussikese like'i, siis me teame, mis sisu toota teile. Ja, väga. Tšau. Tšau.